La ujon bukot duma penyap briu persya ia ke Menteri Rambak ke Bangladesh. Kebala syak panhap syukino ke Sheikh Hasina ban riungut ki weipat halot ke jengyap jong ke wei tradukan di Marbam. Ha ke jeng ikan at ke bajur ha benai baladim. Kabal pelong ia ke jeng kelim jong ke sarkar jong ka. Kani ke mukot duma kadai ke menokong ban mudui persya ia ke Sheikh Hasina ni hundus nam kerta hadin bakal larisan bat pirkrat sya India ha kata ia baladim. Hadin gajing iki kebajur persya ia ke sarkar jengka kabalelam tak Awami Leaks halor ke rukom aikam kabal penmi jing ia kenan ia kene ke mukot duma la mudui da ubriu ubakwa bahaya utradukan di Marbam u Abu Sayyid ubala syak penyap haga kat kendai trik jong kelalangkot haga jing saksiat ki pulit haga jing yai processions ban kersyan ia gajing iki ban kelai kota ha Muhammadpur ong ke kubor kad haka tribus diwaipat ki pala syak kenok kilong u General Secretary jong ke Awami Leaks u Obaiduls Menteri Barim Kampok Ying Osadaman Khan Kamal bat Inspektor General Barim Jongki Pulit Chaudhary Adullah Al-Mamans bat kiwai lor kane kato kane ki he pulit bat ki he sarkar ki bom syam lepan pau kerteng kila syak keno ha kate gekam ong ki kubor ki spak ngut ki briu kila yap Bangladesh ha kejing jaya kan an kabalami ha kalenggeri hadin gejing kelem no jong ke sarkar jong ke Hasina ha ke santrik jong manailar kabala pelong ia ke jingyap sya ke sanspan ri phengut nadu ba ke jing ki persya kota gel sedang nokong ha ke chiteng jong umra jeliu latau ia ke sarkar basipor hadin ke jing klem jong ke sarkar bayalam da ke Hasina bat chief advisor jong ka Muhammad Yunus ubal praphu saus nam gerta ul pembana ia ki kam jong council of advisor jong kabadon khan ringut ha ka tayo baladim hagas ngi nangkong Henry Utali ki sang san pathai kantup ya ke Bangladesh Nationalist Party BNP ka bai khun persya ya ke Awami Leaks ilai kendu kerpang bat ke election ke bahok ong ke kot kubor ngila ya ke ne ke sarkar sipor ya ke por ke badon kam bantau ya ke jenglong ke babiang na ke betaban pelong ya ke election ulong bakim syam lai kren ya ke election bat ke BNP kam syam la kedeu ya keno ke por ke bati kena ban pelong ya ke election banuan ka BNP kadang ai ke jeng kersyan ke bapura ya barok ki kam jong ke sarkar sipor ulong syuk kita long kubor ki laong ba ka seng ke kentu ya ba Yunus badai banweng no ya barok ki mun kot duma persya ya ki ngilam joka kentup ya ki kot duma persya ya ke chairperson ke seng ka Khalidasia badu acting chairman Tariqius Rahman ka menteri Rambak du Barim ka Miss Khalidasia ni bukandai senam gerta kalalai no na patok hadin balapan hap syuki ya ke Hasina larai penrem ya ka da ka basit patok kan news nem namar ka jing lek bijot house nem arjar khat param